Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona, na·simang nisoenga BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nil Nondita Richil. Da·salo na·simangna da·gisa gital video ra·ebaha ripengrang, aro ia video-de na·simang angko nikenga, anga ge·sa room-o donga, indiba ia video-de room-ni ong·jawa, aro ge·sa nokko tarigipa video ong·ja. Indiba chingni Bangladeshni ge·sa A·chik songko na·simangna anga joljol mesokatgen. Anga an·tang ua songcha re·angna man·jaoba, anga uni video clips-rangko ra·baa na·simangna mesokatnani. Mane gimin na·simang, bang·e manderang chingni Bangladeshni A·chik songrangko, songni manderangko, aro bisingni janggi tangarangko aina am·enga aro nina am·enga. Uni gimin na·simangna ripengrang anga chanchia da·oni tikde, basako basakoba je songrangcha anga an·tang re·angna man·gen ua songrangni video-kode anga an·tang na·simangna mesokatgen tarimona ua video tarigimin. Indiba je biaprangcha anga an·tang re·angna man·jawa, ua biaprangnikode ian video-rangko collect ka·emona na·simangna joljol mesokatgen. Dakode ia video mairokom ong·a aro na·simang sinnama, nina namnikama, uako na·simang comment-o janapetbo. Indakgipa da·salni video-ko hai start ka·na, aro video-ni start ka·na skang anga aganatna am·enga, chingni Bangladesh-oba na·simangni Garo Hills gitan A·bima aro A·pal minggipa dingtang biap donga chingni A·chikrangni. Indiba ia A·bima minggipa biapde ian Madhupur Tangailni A·chik manderang je biapo donga, uko aganenga A·bima. Aro chinga aro je A·chikrang dingtangmancha biaprango dongenga, ian Howraghat, Mymensingh, Sylhet aro Kolma, Gamla aro je je biaprango donga chinga A·chikrang Bangladesh-o, uakode aganenga A·pal. Indiba ia A·bima songo mande A·chikrang bang·aha. Na·simangna da·sal anga ge·sa A·bimani A·chik songko mesokatgen aro ia song A·bimani ge·sa dal·bata song ong·aha aro ia songni bimungko na·simang video nina man·gen. Dakode haribo joljol ia video-ko start ka·na. Bangladeshni Madhupur aro Jolchotro donggipa A·chik songrangko aganenga A·bima. Aro ia A·bimanin ge·sa song ong·aha, da·salni ia mesokatgipa Idilpur. A·bimao bang·bata A·chik songni gisepo ia Idilpurba ge·sa A·chik song ong·aha. Indiba ripengrang chinga basakoba A·bimani gimik songko na·simangna video taride mesokatgen. Indiba da·salde haibo ia Idilpur songko aro songni manderangkosa niatna. Idilpuroba songde bol aro pangchasa teng·aha. Dakode ia A·bimakode Madhupurkode forest-ni song inen aganenga, ianode a·bri aro chibimarangba dongjane ripengrang, pang aro bolrangsan bang·a. Aro ini giseprangon ia A·chik manderangni nokrangko nikna man·enga. Haibo joljol chinga A·chik manderangni nokrangko niatna. Idilpur songo ha·ni nok aro building nok daka nokrang dongaha. Aro da·ode ini manderangko ninaha, ino mai mai maharirang donga aro manderang mairokom gamurangko ka·anga janggi tangnani uarangko joljol niangna. Ia Idilpur minggipa songo A·chik manderang bang·aha. Aro ino A·chik manderangni maharirangko sing·etode knaenga, ino Mrong, Chambugong, Richil, Areng, Do·po ia daka maharirangin bang·bata. Ia Idilpurni gimik A·chikrangin ripengrang Kristan ong·aha. Aro Kristan ong·ani gimin ino Catholic-rang bang·a, ini ja·mano Oxford, ini ja·mano Baptist-rangde on·tisa kom dike donga. Ini gimin ia songo Catholic Church, Baptist Church aro Oxford Church ia ge·gittam church-in dongaha. Da·ode ia songni manderang janggi tangani gimin mai gamurangko rum·enga, uko joljol nina hai ripengrang. Dakode ia A·bima Madhupurni manderangde bang·baten ian a·ba ge·esa cha·enga, janggi tanganiko dakenga bisong. Ian ino bisong te·rik bagan aroba anaros baganrangko ge·enga aro ada rosunrangkoba lagaimona janggi tanganiko dakenga. Indiba ino bisongni songrango dingtang biapcha donge gamu ka·gipa aro office dakgipa manderangban donga. Indiba songni nokni manderangni gamude ian ong·a ripengrang, te·rik bagano aroba ia anaros baganrangko ge·enga bisong. An·tangtangrangnaba cholienga aro bisong ia bajalrangchaba palenga. Ian ripengrang da·salni ia Madhupur A·bimani Idilpur song minggipako mesokatade inon matchotjok. Na·simang jemangin ka·sapae chakchikmona matchote nia gimikon mittela aro mikkangchi chingni Bangladeshni A·chik songrangko ninani ia channel-ko subscribe ka·na gualnabe.